nangi mino chingmayeng le na hatani leirang yeng le nangi mino mai kai khuding nangi khonje tai bang se nangi shaktam ni aigi nusi hoirabi aigi nusi hoirabi lekrat chatlawa aigi thamoi sina ngairakpa leirang se hek laga pujarali nangi napada jinjagi khan thajagumna inglabi aigi lili nangi nungsirabi mai thongduda leirang na ke jaba ning